koj na. Sab mas. Ib sij hnub npaum no no, thov koj txhob ntxeev siab ntawm kuv mus hlub lwm tus na. Kuv yeej tsis ntxeev siab mas hlub koj ib leeg nkaus xwb os. Nco koj cov lus. Xov tooj nrov. Koj na. Ub, kuv nyiam ua tuaj. Yog mas kuv nyiam ua tuaj, ib pliag kuv rov qab tuaj nrog koj sib na. Ntawd koj mam nyob na. Xyov puas yog niam tij os, xyov zoo nkauj xwb os. Tseem dag xwb pob. Cov niam tsis kav tham tus no na. Dag xwb os. Koj mus dab tsi na? Kuv mus si los koj. Kuv mus si, puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj as, koj ne? Kuv tsis tau thiab, koj yuav mus si qhov twg na? Kuv twb mus si los, los mus tsev. Los mus tsev os. Koj puas kam kuv nrog koj taug kev mus si na? Kam mas, koj mus sab teb yom? Mus seb nej no. Nyob qhov deb no. Los, tshav kub kub muab koj kaus kuv yom. Tau mas. Tsev no los? Ub, kuv nyiam los muaj rooj saud a. Saud Mos, wb los ua ke pem los tsis tau noj koj lub npe, koj lub npe hu cas na? Kuv lub npe hu Yeeb Sua, koj ne? Sua, es Yeeb Sua xeem Muab tsis no? Muab Yaj los? Zoo kawg kiag li mas. Es koj ne? Hais kuv lub npe los? Kuv lub npe hu Tub na. Es koj yog xeem dab tsi na? Kuv yog xeem Hmoob Muas na. Ces nej cov Hmoob Yaj na, nyiam zoo nkauj lawm na. Yog zoo nkauj ces twb muaj tus hlub na. Dag, puas tas kuv wb los tod twb muaj neeg caum ntsia sav. Tsis yog. Yog. Ntshai cas peb raug nej cov Hmoob Yaj dag xwb lauj. Tsis dag. Kuv saib hauv koj lub qhov muag mas muaj kiag ob tug nyob hauv dag tiag. Tsis dag, ob tug duab ntawd ces koj mas ntshe koj dag kuv pob. Kuv yog mas. Tsis mas. Saib nkaus, ub, yog tiag li yog. Koj kuv dag. Tsis ntshe koj ob tug duab twb los nkag dag. Peb cov Hmoob Muas mas peb no hlub tiag xwb os. Los. Tiag mas peb cov Hmoob Muas mas hlub ob tsis muaj ib li os, hlub ib tsis muaj ob li os. Ua ntawd mas. Ntawd na, ces ua kuv tus hlub yog. Txhob tham ib tug no kiag os. Tsis tham li, cog lus tias tsis tham. Hnub twg kuv paub tias koj muaj lwm tus na, tua kiag kuv tseg na. Ua li kiag mas, ces txawm hnub koj paub ces mam cab kiag caj dab rau koj tua. Li ntawd, kuv pem tsev lawm, ob peb hnub mam rov qab tuaj na. Nco ntsoov tias kuv yog koj tus hluas nkauj, tuaj kuv tas li xwb. Ua li los mas, nej cov Hmoob Yaj ntxim hlub ces yuav tuaj xwb mas li ntawd na. Koj mam mus. Zoo siab dhau, txij no mus ces yus mus qhov twg los yus muaj ib tug nrog nraim yus thiab, yus mus txog yus tej phooj ywg los yus muaj los nrog. Kuv mus qhia Sua tso. Seev nyob kawg sav. Seev, kuv muaj xov xwm zoo qhia koj. Os, koj tuaj los ces koj zoo siab luaj na. Los no. Ces nws zoo siab luaj li tiag, ces paj pawg paj pawg nrad los tiag. Muab tsis qhia ho. Kuv qhov xov xwm kuv yuav qhia koj ces, kuv yuav qhia koj tias kuv muaj hluas nraug lawm. Puas yog? Tsis mas. Koj tus hluas nraug nyob qhov twg na? Twb tsis nco qab nug thiab, tiam sis nws tias nyob ze peb, tau ko taw tuaj mus peb twb tuaj tau. Ntawd nrog koj zoo siab os. Thaum kuv twb muaj thiab, kuv tab tom qhia koj no, tiam sis kuv tias kuv nyob pliag kuv tuaj qhia koj no, koj tuaj kuv qhia rau koj, kuv twb muaj tus hlub thiab los. Es kuv tus nws hu rau kuv, kuv qhia tias kom nws tuaj no, tuaj saib kuv. Kuv los kuj xav pom kawg thiab tiag, seb nws zoo nraug npaum cas, ces koj zoo siab luaj. Ib pliag ces tuaj na. Txhob xyeej, nej lub tsev txoj kev nraim wb mus nyob nram kev ntawd tau yom, tsam ib pliag nws tuaj nws tsis pom qab. Li ntawd mas. Txhob xyeej, wb nyob no xwb. Sov tiag yom. Nqis dej dhau yom. Cas ntev luaj. Ub, kuv tus nraug tuaj txog ntawd tau ntawd na. Tub tuaj los. Thaub, kuv tus hluas nraug koj yog tus no na. Tub, kuv tus phooj ywg tus no na. Tus phooj ywg koj tias koj tuaj pem nws yog tus no los? Thaub, no yog kuv tus hluas nraug nws ntej kuv tub. Ces nws tuaj ces nej mam tham seb. Ces ua tsaug koj nrog kuv tuaj. Tub, koj paub Seej na, cas Seej pom koj Seej nyiam chim na? Nyiam cas paub nws na, ces nws tag hmo rau koj xwb. Tab hais ntau mus sia, tuaj hnub no tshav kub kub li os. Tam no xwb tshav kub kub li. Tub, wb tuaj si ib tav su no, kuv mus tsev tsam pliag kuv niam cem thiab peb ua hmo noj. Los, ua li ntawd mas, wb tuaj ib tag kis no ces cia lawm zaum mam rov qab pem dua. Ces koj mus na, tuaj si kuv thiab. Ua li ntawd mas. Ua cas Seej tu siab pob, cas chim ne. Ntshe tau pais ntxias. Ntawd, pais ntxias Seej tso. Ces nws twb tias twb cog lus rau tias nws hlub yus ib leeg, ces nws siab yuav dub ua luaj. Nws tseem mus tham kiag yus tus phooj ywg lawm thiab. Ces nws ua tau li no rau kuv. Cas mob siab luaj, tsis muaj loo hauj lwm, tseem tsis muaj dej thiab. Tiam sis pom Lis tuaj nrhiav kuv ne, puas yog hais tias Lis twb mus hlub Yeej Suav lawm, nws thiaj tsis nco kuv, nws thiaj tsis tuaj saib kuv. Txiv neej mas siab dub tshaj plaws, txog lawm yus tias hlub yus, txog tus tod tias hlub tus tod. Kuv tsis ntseeg txiv neej li. Ces hais sim tuaj txog nrad tiag. Yuav tsis no, sawv daws ua tsis. Ces koj siab phem li no los? Siab phem cas na, ces li peb koj tias Yeej Suav wb noj nyob ua ke thaum me los na, wb phooj ywg zoo tshaj koj tsis mus tham kuv tus phooj ywg thiab no los? Hais Yeej Suav ntawd xwb, koj chim heev mus no na. Ua yuav, twb hlub koj ib leeg xwb mas. Cas ib ntus no tsis pom Tub tuaj nrhiav kuv li ne. Mus kho siab ntshe mus taug kev ua si. Ub, Tub tuaj tsis pem ne. Ntshe nws tuaj saib Suav mus saib ho. Txhob quaj mas ntsia na, ces kuv kawg ib leeg mas. Tub, tsis yog koj tuaj nrhiav tsis pom kuv ntawd ces koj tuaj ntawd Seej los? Os, Yeej Suav, twb yog Lis tuaj qhov hauj lwm ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es tuaj txog no xwb os, tsis muaj dab tsi os. Los, ces wb mus Tub.